bienvenidos a un nuevo video al canal y sean bienvenidos a la segunda parte de sonidos chistosos. Y hoy día, chiquillos, no vamos a estar en la aplicación que estuve ayer, porque la aplicación que estuve el otro día fue una app, no me acuerdo el nombre, pero se llamaba como tonos chistosos, tonos divertidos. Pero ahora va a ser tonos sacados en Sedgy. La aplicación de Sedgy, para que ustedes lo conozcan, es una app que puedes descargar tonos de llamada, fondo de pantalla y notificaciones. Hasta puedes descargarte también fondo de pantallas animadas. Así que, chicos, la aplicación se llama Sedgy. Esta palabrita que está aquí que se llama Sedgy con Z. Bueno, entonces vamos a reaccionar o vamos a ver unos cuantos sonidos que podemos poner en Sedgy como sonido de notificaciones, por ejemplo. Entonces voy uno por uno para saber qué sonidos tiene este celular, o sea, la aplicación, quiero decir. Y por favor, darle muchísimos likes al video, suscríbanse al canal y no olviden activar las notificaciones para que les lleguen todos los videos a ustedes. Así que vamos a empezar por categorías y vamos a colocar comedia. Vamos a colocar la sección de comedia. Así que, bueno, a ver, ¿qué va para el destino? A ver, primer tono. I love you, baby. ¡Mua, mua, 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 mua! ¡Qué tierno! What? ¿Tusa? Ahora soy una chica mala. Yupi, ¡Yupi! De nuevo. yupi, Cuando le envían un mensaje. yupi. A ver, otro sonido. Ese es de Mario. Oh no. Yo pensé que era la canción Oh no. Y era Oh no. Scooby-Dooby-Doo. Scooby-Dooby-Dooby-Doo. Piece of pig. Piece of pig. Piece of pig. Eso sonó como, como el sonidito de ¿cómo se llama? Del juego de Galaga. Ay, ay. Si alguien ha visto Bob Esponja, en la nariz lo hace, así. Muy bien, vamos con otro sonido. Auronplay, un sonido de Auronplay. ¡Calvo! ¡Calvo! ¿Pikachu? Pikachu. ¿Pikachu? Pikachu. ¿Qué sonido es ese? ¿Bobbies? Joker. Wakey, wakey. ¡Estefanía! El verdadero terror. Ah, yo creo que este, si no me equivoco, debe ser de Dragon Ball. A ver. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. ¡Mensage! De Messenger, ¿no se acuerdan de Messenger? Es mi hermano el retrasado. Ah, ese de Auronplay, cuando la parte de atrás, cuando está así el tipo y él dice... Es mi hermano el retrasado. Eso es como árabe. ¡Que se armen los pinches chingadazos! ¡Chingorosos! ¡Ay! Alguien me chifló por la calle, ¿eh? Ah, mamoncita, mija. ¡Pote! هناك شخص تافه يتصل بك. ¿Qué pasas, Nico? ¿Qué pasas? ¡Te pasas! Let me out. I'm stuck in your pocket. Los Minions. Minions. Cuando te dice que es un mal chiste. No, ni merga. No, ni merga. ¡Puta, qué ofertón! Ah, esa es la plantilla. ¡Puta, qué ofertón!
Fortnite. Guess who? Guess who? Disculpe, mi señor, pero otra vez le habla su pinche vieja. Ya, vamos por 3 últimas. Homero. Y vamos por el último. ¡Tatará! Me encanta ese sonido. Muy bien. Así que chicos, lo vamos a dejar por aquí. Ya llevamos como 8 minutitos porque no quiero que el video sea largo. Bueno, chicos, si les han gustado los tonos de Seiji, háganmelo saber abajo en los comentarios que si quieren escuchar tonos de videojuegos. Así que les dejo ese reto por 10 likes. 10 likes en este video. Si llega este video a los 10 likes, hago la segunda parte o la tercera parte. La hago pasado mañana. La hago pasado mañana si este video llega a los 10 likes. O si este video se demora un poco a llegar a los 10 likes, a ver qué nos para el destino. Así que nos veo para el siguiente video. Adiós, mis queridos vloggers.